Góða kvöldið, kæru gestir, dömur mínir og herrar. Fræðslukvöld Rúnars, réttar sagt, að byrja hér. Og í kennslumyndbandinu í kvöld ætlum við aðeins að fjalla sólkerfið okkar og skoða eins hvernig það virkar. Kannski við förum létt yfir sólina í þessu vídeói og síðan ætlum við að fara í fyrirbæri eða hugtak 2 sem kallast innra og ytra sólkerfi. En ætlum við byrjum ekki bara að fara í sólina og ég ætla aðeins að kynna ykkur svona pínulítið fyrir sólinni. Og eins og þið vitið þá sólin miðpunktur alls. Sólin hérna í miðjunni, síðan okkar plánetur á svona baugum og það alls staðar í kring svona baugar. Þannig ok. Já, smá pása, smá tæknilegir örðugleikar en ég kem rétt strax. Allt komið í lag og þá ætlum við, kæru gestir, þá ætla ég að ræða sólina. Þetta bara í stuttu máli, þetta verður stutt og laggott í kvöld og það að vera lengi eitthvað. Þannig, sólin miðpunktur sólkerfisins eins og ég tók fram áðan og okkar stærsta stjarna í nágrennum okkur. Sólin úr vetni og helium og myndar takið eftir góðir hálsar, 99,86% af massa sólkerfisins, þannig gríðarleg stærð á henni. Og að sjálfsögðu sólin mikilvæg fyrir líf á jörðu, þar sem hún gefur okkur ljós tillífum, eða vegna hennar getum við ljós tillífað og plöntur geta gróið. Þetta bara, sólin nauðsynlegra en nauðsynlegt Og að sjálfsögðu hitar hún okkur upp líka, annars verður bara skítkalt á jörðinni. En við skulum vera að burðast alltaf lengi á sólinni, við vitum nú heldur mikið hana. Þetta mín uppáhaldsstjarna, ef maður kalla hana stjörnu, sko. Það svona fræðiheiti yfir alls kyns fyrirbæri, en þá ætlum við að vinda okkur í þátt 3 sem við ætlum að tala þátt 2. Það ekki minna en meira en innra sólkerfið. Góðir hálsar, takið vel eftir. Það mætti svona flokka innra og ytra sólkerfið, hversu nálægt þau sólinni. Svo innra, sólinni hérna, innra bara hérna, pláneturnar. Þetta innra sólkerfið plánetur. Og síðan ytri, lengra í burtu. Svo bara vinda okkur í innra. Innra sólkerfið samanstendur af þeim 4 fyrstu reikistjörnunum sem nálægt sólinni, eins og ég talaði og það ekki minna en meira en Merkúríus, Venus, jörðin og Mars. Við förum stutt yfir þær allar, bara Merkúríus. Þetta nærri sólinni og hefur ekkert andrúmsloft til að halda hita eða köld eða alveg farið úr mér hita eða kulda. Það einnig minnsta reikistjarnan í sólkerfinu okkar. Áhugavert. Næst það Venus. Það hefur þykkt andrúmsloft sem gerir yfirborð hennar mjög heitt. Hún næst jörðinni og þekkt fyrir mikla þéttni, eða mikill þéttleiki í andrúmsloftinu sínu. Og síðan það þriðja plánetan, það jörðin. Við vitum nú allt hana. Hér líf, hér fullkomið jafnvægi, andrúmsloftið og vatn. Og það vatni sem gerir þessa plánetu einstaka. Það það og bara eina plánetan sem hefur fundist líf á. Að svo ég veit, nota bene, ég ætla ekki að staðfesta neitt. Og síðasta plánetan í innra sólkerfinu Marthó. En Mars þekkt fyrir að vera rauða reikistjarnan vegna jarðvegsins sem ríkur af járni. Hann hefur líka, pláneta Mars hefur líka eldfjöll, til dæmis stærsta eldfjallið á vetrarbrautinni okkar. Og það Mount Olympus, ef ég fer með rétt mál. Og líka einnig hefur mikið af djúpum gígjum sem vafasamt. Jæja, þá það síðast en ekki síst, ytra sólkerfið okkar. Þið klár? Má ég heyra? Já, meira en klár. Það eins og ég sagði þig, hérna sólin, þetta lengri í burtu. Ytra sólkerfið inniheldur 4 stórar gasreikistjörnur og 2 ísreikistjörnur. Það munurinn, sko, þetta gasreikistjörnur sem þarna lengra í burtu, ytra. Og pláneturnar Júpíter, Satúrnus, Úranus, Neptúnus og Plútó. Alright. Þannig, við byrjum bara á Júpíter. Júpíter stærsta reikistjarnan í sólkerfinu og hefur sterkt andrúmsloft. Júpíter hefur yfir 79 tungl og þekkt fyrir stóra
rauða blettinn sem er stór stormur sem stormar plánetuna. Satúrnus er að sjálfsögðu þekktur fyrir stórfenglega hringinn sem er í kringum hana, sem er aðallega úr ís og svona geimsteinum sem er í loftinu, sem eru festast við það. Úranus er mjög sérstök pláneta vegna þess að hún snýst á hlið sem gerir hana, sem lætur hana vera, snúningurinn á henni er óhefðbundinn, þess vegna eru mjög óvenjulegar árstíðabreytingar. Og þá er það síðasta reikistjarnan og það er Neptúnus. Neptúnus er blár út af svo mikið metan í andrúmsloftinu og hann hefur líka ég tek það fram, hann hefur kraftmikla vinda og það geta komið stórir stormar. Og síðan er líka litla plánetan Plútó sem var áður talin 9. reikistjarnan en hefur nú verið flokkað sem dvergreikistjarna. Hún er þarna rétt hjá fyrir neðan þessar plánetur, sko. Þetta er allt í dag. Ég hef ekki meira á boðstólnum í kvöld. Ég vona að við notið þessara kennslumyndbands og að sjálfsögðu fékk ég nú heimildir frá ástkæra kennarar mínum með glærur og síðan fór ég hans á Wikipedia og aflaði mér heimildum þar þótt að sé ekki mjög fullnægjandi eða bara nógu byggt á þeim en ég bara stal til að gera það. Þannig bara þakka fyrir að horfa og eigið gott kvöld. Yfir út.